Kanglei wari na chombu tabiriba miyam pumnamakpu ahanbamaktada ikai kumnabaga loinana ikok nona khurumjari. Ngasi amuk taminarasi punga wari singuldagi una saba shaktam haiba wari ama amuk. Thaina mamangaida laibak amada lairaba nupa ama lairamboire. Sahisu miyai chalabani adubo ngasi phawa nupi thide. Aduna imung manungi thabak thauram kolik wairam piju pisam chakthong pisu tawbiningai nupi amata laitaduna mana loina hona jaramboire. Aduna mayumdagi kubai ama chathokpa mirak tinba phangjade. Nupi laitabagi nungaitaba kharadang oirabasu koknaba haiduna usuba khut haiba nupa amada una nupigi phajaraba saktam ama sahalle. Saktam asi yengbada asuki matik ningthikre. Thawai palaba amagum lairabana saktam asi magi imungda thamlaga mirol ngangna lairakpoire. Nongmadi asumna ibema hida nganthak amata halau mana mathanta haijai. Amuk nupi saraga khumjaraga mathanta adum mahangjai. Mathantana chak loirabara ibema loijare mana adum thongdokjai. Asum tawna ugi satam adubu taibangmi loinabagum loinarakpoire. Nongmadi lairabana ugi satam adubu yengladuna ibema ai ngasidi maru ama unaruge chak loirammo hairamlaga satkhredo. Mana asum lakpada maru ama ko hek thengnaredo. Matamduda maruptuna kamdawi maru nungaibiridana asumna hanglakpada hoi nungaijari. Marupti kamdawriba thoidokpa ana ayek laijade. Asumna kuina unarudabagi hangna khona tauraga akonbagi marupna lairabada marupu yum kai panbirabra hanglakhi. Lairabana ikai khangdagi hoi panjare khumboire. Madudagi maruptuna karino aikoi gati amata taglaktrena hairakpada mahak asumna khumlakpoire. Ahal oina yum panbaduda ikaiduna marup mapang takjadrabani haina lairabana khumjarakhi. Atopa marup aduna pare adudi marup ngasidi isal nupigi masaksu yengba tare marup khoigi yumda satlasi. Asumna hairakpada makoi ani yumda lakminaki. Makoi anina asum lakminabada lairaba nupaduna khalli kamdauni ai ngasidi suoptuna siba taredana. He lai ibungo nanaibu kanbiyu. Asumna chatna mathanta murum sonbaduda atopa maruptuna hanglakpoire. Maru kaidauragene nathanta murum solibadubo hanglakpada lairabana khumlakpoire. Maru sumdawani nachaldunadi angangnina horel marupna lengsin khibada hauna lonchat khangdaba kok ulakadara haiduna itomta nunangjabani khumjinna boire. Madudagi asum lakpana marup anidu lairaba marupki thongal yauredo. Lairaba marupna atopa maruptuda thongal sida ngaihakta panbiramkho ai nachalduda hana amukta pau pijarukige. Natrabadi imung wairam ichairamduna marupna lengsinbada nungairaroi. Asi haijinaraga lakminaba maruptubu thongalda thanamlaga matomta changlakhi. Sumang yaurabada magi furit firol pumnamak ningthina sudoktuna phawdoklamba thengnabada mahak ngakpana kham thengkhre. Mahak khalli laikagi isal isiyasingna aigi awaba ubiduna firol su sambiramba oiramba tai haina khalami. Aduga amuksu
imung manggol luna taithok nanthok duk thongmaina chingba thangalambaduda lairaba handakti chanana ngakkhre karamba laina tamnaribano natraga kanana laknaribano haina chingnarakledo madudagi mahakna asumna yumsibu kana kana leibibage amurak anirak hangak poire matamduda kana amatana khumlakte aroibada nungsiraba khonjel amana khumlakpadagi lairabana imungda changchinduna yengbada ugi saktam lairamdredo madugi mahutta ningthirabi nupi macha ama lairamduna wari watai sanabadagi marol pumnamak khangnaraduna lairaba nupadu yamna haraujare madudagi mana thonganda thokiduna maruptubu kaushinjarure masak matau changkholabi nupi macha adu magi marupki nupi ni khalubada inakhunba maruptu ngakpa amadi kalakpana magi thamoi adu pumthan thankhre lairaba marupna marup ama mayumda lakpagi hongnabi leijaba puthoktuna samin thakminnaredo inakhunba maruptuna phatta loksing tauraduna hairak poire maro aikhoi ani chak amu kaunasi chak chaba lakpa mina chak chaba tokpada ihan hana paiba potu launasi mana khallibadi marupki yumda chak chaba lakpada marupki nupi masak matau changkholabi asi paige aduga magi nupi oiduna mayumda pukhige asini wafam asi yanaraduna inakhunba marup adu mayumda hanki boire ngana kiba warol adugi matung inakhunbana magi lairaba maruptubu hana chak kauredo chak chaba loiraga apaiba longnabi haina kibagi matung lairaba marupna inakhunba marupki sana lupa hapa upu adu paibadagi upu adu magi oiraduna mayumda puraklami mathangda lairaba marupna inakhunba maruptubu amuk chak kauwore hek lakpadagi auna inakhunbaduna magi maruptugi nupidu huran pangyengda yengaboire chak charingaidasu chabaga sangde nupidubu chaduba makhai yengi chak inchang ising maising oklaba adu maktadasu nupidu yengadogi hanna adu hapo ada hapo pangkauda kawi matau adu ubada loksing leirabi lairabagi nupina khanboire masigi inakhunba nupasi aibu sathina mitare se mana horen chak toklakpa matamda aibu ihan hana pairaga magi nupi oiduna mayumda pugadawri adunadi aihak thorang ama tahodaba yadre haiduna natragadi soigadawri marup anina chak chaba loidringaida yena khadagi kairak machadu imungda pusinduna thamledo matai manausu mamit khatnaduna pau pumba khangnare inakhunba marupna chak chaba loibagi machin makha tengnaba mapal thokringaida lairabagi nupina kairak adu tharaga yumdugi khangel mathakta kakhatlaga phamduna laithokredo inakhunba marupna machin tengba loiraduna imungda changlakpaga marup lairabagi nupidu kadaida leibage haiduna koiruk yenglakpada a khangel mathakta phamduna leibudu uraboire mana nupidu kakhatlaga paigi haiduna kairak kanaba kairakta makhutna tap hek pairubada khanghaudana lairabana hairak poire ihe marup nangdi kairak pamboire khara mamal yamba pot amatasu paibiyudana kairaku paibiri sibo ho adubudi lairaba marupni khanbiduna leita laira yengbiraga ahongba kairaksi lawbirage khanduna paibirambasu yaida phare adu mangaire haina kiba matung ina kairaktu lawbiba tare kanadraba kairakni lawbiro haiduna nokla duna hairakpaduda
ina khunba nupadu lokching khanglak hek lakpoire sathina maithiba phanglaba adudadi kairak adu mareng banda thongatladuna mayum tana puki boire lairuba nupa adudi ina khunba maruptugi sana lupa mayamdu phangladuna magi nupi aduga loinana nungaina panki boire fattaba wakhaldi fattana lawi fattaba wakhal hogdogluba ina khunba maral mathum mangbada natana sathina ikaibasu nangki boire makha tarakpada amuk mak pandit haiba wari ama amuk taminasi haina mamangaida ningthau macha amaga mantri macha amaga laibak amada mahai tamba chapminna boire makoi ani mahai tamba loiraduna marai bakta halakpada lambida u amagi makhongda ngaihak potha boire makoina asumna potha ringaida u masa amada tonglamba kwak amana kwak kwak haiduna khonglakpada mantri machana ningthau machada hanglak boire itaw kwakna khonglibasi kari hairibano haina hanglakpada ningthau machana amuk khumlak boire khangde itaw asumna hairakpada mantri machana aidi khangi itaw makoina hairibasi aikhoi ani phamliba mafam sida ikui kuidana karigumba ama thoklarani hairibani asumna hairak boire matam aduda ikhang khanghaudana mi kharana asiba ama puraklaga mafamduda potloira boire masi ubada ningthau machadu mathawai yamna nungaitra boire chap manana mahai tambada mahakti karisu haitre mantri machadi yamna haikre khallubada ningthau machada ikaibaga kalakpaga ani yanaduna kari tausige khalakhi khanna khanna tuminna asum lakminnabada phana sangna chatlaba matungda ningthau machana masigi mantri machasi hatoktrabadi ayyumda soidana sopa nangadori tamlakpa mahi changyengna mana soidana henkragani adunadi hatoklagi haiduna mangda chatliba mantri machagi masam adu tap pairaga nakandagi thangsang satoktuna mangak kakke tawbada mantri machana hairak boire itaw nangna aibu hatningle haibadi ai khangle phare halu adubu aibu pokpa ipa mantri da aruwa wa amatangdi sinnajaram ningbadudi nangdre aduna chithi amatangdi ipa mantri da nataw aibu nungsibiduna pibiyu asi hairaga o prasai haiba mayek ahumdang iraga chithini haiduna piredo madugi matungda ningthau machana mantri machadubu thangsang aduna mangak kaktuna hatna boire ningthau machadu mataw mantri machagi mayek ahum khak yawba chithi adu puraduna marai bakta thunglaredo ningthauna machabu harau harau loksin bire mataw mantri machagi wa hangbada ningthau machana hairak boire itawdi karigumba thabak amagi laihori aibu halamo hairaga chithi asi pirai haiduna mantri machana sinnarakpa maye ahungi chithi adu mapa ningthaugi khutta sinnaredo ningthauna amuk mantri karakpa ngairaga mantri gi makhutta machagi chithi adu sinnaredo ningthau machagi wa tarabada mantri adu yamna langtaknana macha lakpa ngaiduna laikhi numiti phana haujin khre adubo macha adudi lakpa marai khidre macha gi chithi hanna pai adubo athradi khangba ngamkhide mantri na ningthaugi yathang laujaraga leibak kayada drip bijay chattuna kori kompak amada wahai ahum asi iraga wahai sing asigi athra hanba ngamba leibak tuda mahaki leibak ki
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯥꯊ꯭ꯔ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯟ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯄꯔꯨꯋꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯟ ꯇꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯟ ꯇꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯇꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯄꯔꯨꯋꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯗꯅꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯅꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯈꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯩꯅꯕ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯗꯣꯁ ꯑꯃ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯃꯐꯤ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯨꯔꯈ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯋꯥꯁꯛꯆꯔꯨꯔꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯆꯤꯠ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯟ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯆꯤꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯅꯤ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯁꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯉꯛꯇ ꯍꯨꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛꯂꯥꯗ ꯄꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨ ꯃꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯗꯣꯁ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯟꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯦꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯄꯨꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇ ꯍꯨꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯦꯗꯣ
Brakhanduna machanupi kainaduda hairak poire. Ibema mingondabu karamna lukhak lada chak thaduna pijagadage. Thongliba chak inchangdu saruk mari thokna khaidoklaga saruk amamam magi thinbirucho. Asumna Brakhangi machanupina thilakpa chak inchangdu chaduna ma kauba Brakhan machadu migi sangonduda sa sangum wana lelak poire. Adugi mathaktasu laithungnasu masa pumba sinba thungna paktuna yengbada onthokna hangoiningai masak oiredo. Matam adumaktada kori kompakta Oprah Shade haina iraga purakpa mantra adu laibaktuda thunglare. Mahakna konungda changkhraga ningthauda hanglak poire. Iningthau ibungo aina pujarakliba Oprah Shade haiba mayek ahum asibu laibak sigi kanagumba miyoi amana atra hanba ngamlabadi aigi laibaki ningthauna ibungoda loipot kagani karigumba ngamdaba thoklagana ibungona aigi ningthauda loipot kabiba tai. Wa asi tabada darbarda phamliba Brakhan mantri aduda ningthauna hairak poire. Brakhan mantri adomdi pandit amasu oiribani. Waising asigi atra panditna hanbiyu. Karigumba ngamdrabadi nareibaksi thadoktuna satkiba tabani. Hayeng numit yungba matam asi phawgi manungda atra hanbiyu. Ningthaugi arumba yathanga loinana Brakhan mantri do mathwai nungaitana mayumda halakhi. Brakhan mantri asi makna praichit taunaba lairibe imung asige yumburelni. Mapana konungdagi mathwai nungaitana halakpa ubada loksing leibi machanupi kainya aduna karigumba ama thokle khalladuna ingna takna mapada hangjarai. Pabungna ngasi konungdagi maithong langsinna hanbiraklibasibu kari marangi oirabano nachada takpiyugaba. Asumna hairaklabada Brakhan mantrina wari pumnamak taklaredo. Hayeng numit yungba phawbagi manungda Oprah Shade hairiba asigi atrasi taktrabadi ayengmak laibak thadoktuna chatkiba tai. Haiba ningthaugi akanba yathang asi tabada mantrigi imung manung adu mathwai nungai khidabadagi chaba thakpaga amatta changkidredo. Sangondana Brakhan macha laithung thungbaduna chak thilakpa ngaiduna lairingai somdana sa ising thong thakpagi wakhal changdringai ngaihak lairaga Brakhan mantrina machanupida ibema sangonda lairiba Brakhan gi chak thengkhragani aikhoidi charabasu chadrabasu phare artithi gidi soiba yadedo. Haibadagi nupi macha aduna chak thonglaga sangonda chak thingge haiduna prap prap lakpoire. Mahakna lakpada Brakhan machana hangi ibema ngasi di chak thengi imungda kari kari taunaba yaubage. Asumna hanglakpada madu tabada Brakhan nupi machaduna amuk hairak poire. Ngasi di pabung mantri konung karubadagi ningthaugi dandi phangduna halakledo. Des amadagi mantri ama Oprah Shade haiba lairik mayek ahum khak puduna laklaga ningthauda atra hallu hairaga ngamdrabadi aikhoigi ningthauna atopa lairik mayek purakliba laibaki ningthauda loipot kagadabani haibadagi ningthauna pabung mantrida hayeng numit yungba phawbada Oprah Shade hairiba asige atra asi hallu hanba ngamdrabadi khudakta laibak asi thadoktuna chatkigadabani takpirai hai. Madugi nungainadabagi chak thongbada thengkhibani. Hairakpada Brakhan machana hairai ibema chaktu thanamkho. Imungda changlaga pabung mantrido luk haba loiraga sangolomda ngaihakta lengthokpirau atragi damakta thoina nungsa thibiruganu haijarai haina hangalucho. Madudagi leisabi macha adu haraujare. Mahakna imungda
ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗꯤ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯔꯥꯖ ꯁꯚꯥꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯣꯄ꯭ꯔꯁꯩꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯄ꯭ꯔꯁꯩꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯕꯨ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯔꯋꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯜꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯚꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖ ꯁꯚꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯣꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯨꯡ ꯊꯨꯡꯕ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯖ ꯁꯚꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯐꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯥꯔꯊꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯈꯟꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯍꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯔꯋꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯨꯡ ꯊꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯥꯂꯨꯞ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯚꯥ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯚꯥ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ: ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯄ꯭ꯔꯁꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯗꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯛ ꯀꯧꯕ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯁꯚꯥ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯩꯇꯨꯡ ꯄꯛꯂꯨꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯛ ꯀꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯁꯚꯥ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯕ꯭ꯔꯈꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯣꯃꯦꯟ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫